الزول في اللون يغاون تكثيوين ديون نطون كي غندا اد المسلاي كي غاف كيران السنتال شود كي لاكtualité كي نقاص فرانسيس غوز وسنكي ذكو سني دي سدون لان ثلاثه نسقردش نكذ كمال لامباري وما ينيغ الزول فلاك كمال الزول الرشيد الزول يشروي هم ديتولا السنتلم زوانو الحاوى والفلاسة كمال وسنكي غطاس يغالد سنتلن جياسكا ثوالاد إلا نوغادا كي غيفغان بدلن تنمهلا كين تورا لأنه لا ديريكسيون أكتويل أنا منقرن كيرا لي ريزو لي بوتشيست يوفانا كمال نفهم اسكو ذاكن اسكو كي نقاس فرانسيس كونستيتيو فريمون اون موناس واسقسي داني وايوض اسكو هذه الخوف ذاكن هذا فو الجزائريين وين يكون يسعى ذلل نتقدمت ناغلاكسيونال جوديسيال كلان فاسني ساعات ديالي ادي حامين غادي لي ثم يقسم من نشريف ملال ثم لاينس شو يتريغ افنش لكي رشيد اسنتل نشدن جي اس كا ماشي دوين نلاق يون وسي كفر ازال خاطر لانويكيز مرسياني باللي جي اس كا اين ترون ستون ديفيرسيون يوكن اين ترون ثمورث القبايل من كيني تولي يلاق يون الديبد واحد لا ديريكسيون اكتويال خاطر وهي ذاكني لي بوتشيس ذاكني سعان يون يسوي ماشي دوين لان ندخدم تمورث القبائل خاطر وهي ذاكني لان ديجا ils ont géré depuis 2010 même avant mais surtout depuis 2010 depuis la pseudo-professionnalisation c'est pas véritablement le professionnalisme le football تمورث الجزائر اي لان donc وهي ذاكني il représente une véritable menace de déstabilisation خاطر زمري وهي ذاكني يدوفن أذبون الجزائر à travers même leur arsenal judiciaire يوكن أسنشفن أزرف يوكن ils vont récupérer GSK donc c'est pour cela كنا مش توليغ منه ذوين نزمرن يدسلك GSK la crise actuellement c'est bien ses supporters. La majorité, la quasi-totalité des supporters de GSK, l'un واحد la direction actuelle, وذاك النطن ساعة juste تشلن في leur relation وذاك نيلان زداخل les institutions نذهبون للجزائر. Donc c'est pour ça justement il n'y a que la mobilisation qui peut sauver le club. C'est pour ça justement ça ولا قرا يوان ادي السوسم ني غادي لي يوان il va prendre une attitude passive donc il يقيون se manifester pour sauver GSK parce que le sport n'est pas dissocié de la question politique غير وذاك نيلان ندي قارن باللي الدال سمثا le sport سمثا c'est de la politique de la politisme qui dit Jacques Defrant mais الطاس ويدك يلان تولان autrement ça veut dire ونزمير ان dissocier الدال le sport de la politique et parce que يواش خاطر جيسكا fait partie des rares clubs au monde qui sont des clubs identitaires je veux dire le club le plus connu de Barcelone donc c'est pour ça justement si GSK aujourd'hui vit la crise c'est parce que c'est un club identitaire ويد نسميختي وكان دي دولان بلي لا fin des années 70 Boumediene a changé le cycle GSK à خاطر ça allait déranger le cas dans GSK. Voilà Rachid سومثا شو زمريت دينير سي بور سا الساتورا اني GSK هضران لان كرا لي ميديا وذيك لان جوستمون افيك les putschistes techniques, il commence à recruter des joueurs, il va faire la conférence de presse, etc. Donc, c'est bien ses supporters, parce que la quasi-totalité des supporters, la direction
actuel à sa tête Cherif Millan. أني سوا من كامل إذا كان أورجين ثلاث مزرو إذا كان تربعث أي سعون سنة المهلة دو ديريكسيون دو ريجيست دو كوميرس بور لا سوسيتي اس اس بي ا مكات صامد نشتكي ظهر رشيد دبول الجزائر وين لان النوم يخلق الديكريز à l'intérieur à chaque fois il veut imploser ماذا ذا خبار ماذا بارتي بوليتيك ماذا موفمون از يخلق سون دوبليكاتا دونك سي بور سا جوستومون au lieu دبول الجزائر يدفع عيناني كونتر ديريكسيون اكتويل اش يخدم il a manipulé un groupe باش اللي تسمى une crise interne ناغ يراون بعد هذا بول الجزائر دياس يتلمس باش il va arbitrer mais il dépendra de la mobilisation. C'est pour ça qu'on va avertir les vrais supporters de la GSK et de sauver GSK dans cette crise. Il y a un coup bien préparé. La justification et qui ont déjà échoué dans leur gestion déjà. GSK dans des moments difficiles en 2017-2018. Le club il était menacé de relégation. Ils ont quitté le navire et c'est grâce au courage de Mellal et la nouvelle direction à sauver une GSK. Donc c'est pour ça que ça, pour se mobiliser, pour soutenir et d'être chaque jour le club local, le siège du GSK pour être du côté de la nouvelle direction. C'est la seule option pour sauver la GSK de la crise fomentée par ces putschistes et ces relais. تنمية كمال لكن نساء نكفد تنقل تكين يعني جي اس كا ثم نوع سين نظن يتقطو مسليف الناس لدغا نقول لك شو ما غورفيز على رونتري سكولير كير يتقطو مسليف في مازيغ توكس سي لومبلوا دي طون اوفيسيال نا تيرانت فاكولتاتيف ماشي يتقطو مسليف الناس سوغ لا كيسيون نا تسقسي كامل امشي اشوف ممكن تسعود مازيغ دخلوا نكراو ونقاو يعقوبين ودافوهم صباطلين عم زباطلين صوميت ريجيم جاكوبان اوتوريتير هذا شوفهم كان تسعو في مازيغ ديال الكونتكست هكي جوستمون رشيد كاين مش تواليغ ديجا يتزواره ديجا اذابون الجزائري يستخدم لا روز يستخدم تاع حرش اسمي يخدم سوا ديزون لا بسودو اوفيسياليزاسيون déjà des nets là la russe déjà. Moi personnellement déjà j'ai fait un article un nid de Berlin, il n'y a pas d'officialisation, il y a une pseudo-officialisation à خاطر نند تمازيغ il est officiel ou je fais تعرف le statut de langue officielle de l'État, ce qui veut dire باللي تمازيغ langue officielle selon la définition conventionnelle définie dans des dictionnaires par les sociolinguistes. Ça veut dire la langue officielle, c'est de fait langue officielle de l'État, des institutions de l'État. Ça n'existe pas de langue officielle qui n'est pas de l'État. Ça n'existe pas. Donc, il copie de la formulation du Maroc. Ils ont fait le plagiat de la constitution marocaine avec un certain réménagement et puis avec un degré moindre par rapport à ce qui a été offert dans la constitution marocaine par rapport à Tamazight. Donc, la question de Rachid, فين عنا Tamazight ماذا l'école ماذا les médias نزرا déjà تواغيت نيلان même dans les médias غرباز نحريش مرة نيلان Tamazight والزميرة تسعو أمكان dans un régime jacobin خاطر dans un régime jacobin قرن ثلاثين يوثلاث déjà officiel reconnaissent بقرنين تعرف ذيلان la constitution l'islam religion d'État, ça veut dire c'est l'arabo-islamisme ou ils ont procédé à je pourrais dire une semi-reconnaissance ou une reconnaissance symbolique. C'est parce qu'il y a un combat politique, c'est parce qu'ils l'ont fait, parce qu'il y a un combat, il y a des pressions. Donc par ruse, par stratégie, par stratagème, ils ont essayé un petit peu de nous octroyer un statut, mais qui demeure flou, mais en même temps, il ne donne rien comme moyen. Ou là, je suis
Nilan Zmerili, toute la Nilan, il peut être dans les institutions de l'État, Zmerili, toute les darant, il va encourager justement dans différentes يحريشن c'est-à-dire الوطاس يحريشن أما التhéâtre donc de la poésie de l'écriture de romanesque dans ces différentes disciplines rien ne se fait réellement au fond le pouvoir mais fait de الحاجة c'est pour le contrôler c'est pour plus de contrôle c'est pour la mettre dans un contexte un inteth يزمر أدي خدمة كيبغى et la preuve نزرا في les زرايوين اللي يخدموا ذا بولزير انت مازيغ ذا شود الكونتينيوس ايديولوجيك دونك اورينتي فير لور ايديولوجي لانه في بلي خمد سو ديزون ثاكاديمي تشود الى بريزيدونس اد نظر تورو نزرا ذا شو خدمن ذا شي تسوجدن ذا شي تسوجدن اد يزريون اين عنا نحرش القرايه مازال عاد انت سعى المانيوال افيك 3 كاركتير تيفينا كاركتير غريكولاتان واحد كاركتر نستعرف لو كان اسمده ديالي الوقت ثاني il y a pas de mobilisation هذا بولزير il peut imposer même سكيل نتعرف خاطر نونيت pour eux تمازيغ c'est une variante on peut dire نتعرف c'est-à-dire تمازيغ fait partie يبغى نتقرن dans le gérant de l'idéologie arabo-islamique c'est pour ça qu'il faut être vigilant il n'y a que justement la décentralisation, les autonomies régionales, donner des pouvoirs aux régions qui pourraient sauver Ahmed Tamazigh, Ahmed Taqbaylit, Ahmed la philosophie de la Kabylie, Ahmed Timourli, Timourt al-Qbayl, Soumath. تلميذ كمال السؤال الساحري شوي سكراض التقطوم سلايف اللات ومازال هذه التقط وغير اشكور غيرانا سين وغور ندوز قناود يمي هذا بورد زيغير يحتمد اللي تفرانين يتغيوانين نا لي زيليكسيون مونيسيبال كذا لابوي ديالي ناس 27 دي اونفير ثورا نسقسي نو كمال ذا كان امتى كان يخدم كان تفرانين دي ثالثا دا قوان يمحباتك تساوي لا تموت القبايل الحبس نقاط فرانسيس دي زاريستاسيون دو ماس dans un contexte d'arrestation de masse en Kabylie اسقسي حيش ويسين وسقسي اذا كان ذا جوج استراتيجيين لي استراتيجي يزمر هذه تخدم وذافو الجزائر وكنيا ادير اهلي الناس لاجوندا الناس تسيلا وثانيا هذه دي وواليس وعدين غاتو لما يقبالين ثورا لا غنسن ماشي سنشكي كيروح ماشا وحنا ما كانوا وكاذن ميلا وحنا غادي ديال بوزي لي مارينس دونك شو تسموا لي كيفاش ذاك الرشيد جوستمون لي دو بوين ان كان كتولا كانت نقيتاكين شود نتيارسنت سادير اين طروند كوم اريستاسيون الواحد تيفرانين واذا يكون يفهم باللي ساعات الريلاسيون ils n'ont pas compris à la politique ils n'ont pas compris à la stratégie du pouvoir خاطر هذا بون الجزائر دويني لان الدور مثلا il est à la quête d'un processus de légitimation politique et dans un contexte autoritaire ام ثمورت الجزائر عطاس تموران لان اما يتفريق تما الموين اوريون ولكن لان ماشي تيموران لان ديمقراطيك والبن تعرف تكذوث دا شو سعانت ذللن يوكن الدوين امدانا الدون ديدسن اما استقزولت اما سلانتري دونك سي بور سا جوستومون هذا بولزير يستخدم اطاس دي استراتيجيين دونك سي سكون ابل لي مويان كويرسيتيف Ça veut dire que la force de quelle halate, tu imdan lilhabs, tu vas assumer la terreur, donc il s'khlat imdanan, il salit le khouf donc dans la société, c'est le bâton, c'est-à-dire la carotte, il dor les intérêts, ils تيوفروا ذابو الجزائر دي قروح on est prêt à أين تبغيت ذا شو كان دود ديدنا tu vas soutenir تسرديتنا ذا نتقبلت باللي nous sommes la seule autorité politique qui a la légitimité la légalité de gérer Tamour. Donc c'est pour ça justement cette volonté de domination c'est de faire obéir, de créer un climat d'obéissance. Et surtout, Tamour القبائل وين يعوق
ويذهبوا للجزائر خاطر عدنا سنة متفرانين ثلاثة متفرانين اني ثمورة القبائل ils ont rejeté les élections donc مي ابريذا déjà كان لا يونو كبار il veut participer donc il va contribuer un petit peu oui le FFS donc il a décidé de participer aux élections donc راح يتفرانين يذهبوا للجزائر c'est une bonne nouvelle خاطر امذيلي مي شاد ديال بحال فاس لا سيدي مازال دي فانا حصولين مي كاين مكتوري الرشيد ديجا لي فافيس ديجا يبغى ادي روح يتفرانين لي زيليكسيون اللي جاتين عندنا لو كان ماشي د لا بريسيون de sa base il a يروح ديجا خاطر il faut pas oublier de comprendre la philosophie d'un parti politique il faut pas oublier en 2002 اين تران ثمورة القبائل لا فافاس يروحوا زيليكسيون دونك خاطر ايواش خاطر لا فافاس يتولى باللي ذاك بارني لان nationaliste, etc., etc. Et en même temps, le non-dit de la décision de FFS, c'est un petit peu aussi contrecarrer quelque part la vision du MAC. Pour eux, participer, c'est une manière un petit peu de faire barrage aux indépendantistes quelque part. Donc c'est pour ça justement, Rachid Aini Chouden, cette question de légitimation. Et dans tous les régimes autoritaires ماشي دا ينقزوا البركه يزمرن يديوي امدانا تدير باشو الدنيوي يغرس لا فورس الى زورديه ماشي دا لا كورسيسيون ايلان تدير قزول اذبوز ماشي دا وين باسكو خاطر ولي زميله ديدوم اطاس دونك اشي الزمن الى قصد عند دوطر تكنيك زورديه فوالا زورديه داغانت زمري dans les élections et les élections électées c'est vrai c'est un peu problématique le contexte de la ثورة خاطر فيكتيم السني عدان باغ اكزومبل زمرات ديني نكرا باللي ونزمير نكني ادنج لي مونيسيبال لو بوفوار لوكال تنجيو ذابو الجزائر نيغ بور دي بارتي ساتيليت دو بوفوار دونك تلا الهضره هذاك تورا دونك ما يسقيون sur un plan global stratégique par rapport au régime هذا كي ويديون الدم يزيون باللي les élections électées ce n'est que la légitimation du pouvoir mais يسقيون داغنتي ويداك اللي نبغى نروحهم خاطر قارن كي نبغي ليغ الواحد مزداغ يوكن ينعاونين الكونتكست ثورة تينا تلوفنيت نداغن دونك سي بور سا جوستومون هذا كي وديون الدي فهميون باللي هذا بون الجزائر استخدم دونك اطاس استراتيجيين يوكن جوستمون يديوي امدانا ذي ذس نيغ دامبوزي سون اجوندا نيغ دامبوزي سا فيزيون دي شوز باغ اكزومبل يستخدم امزروي ا دي فان بوليتيك فير ابل ا لا ميموار يوكن اي الرشيد استخدم جو تريك قال اونيتي ناسيونال اموي هذاك اللي جوستمون نتفهم ان باغ اكزومبل يمغنس لما كتقارن باللي سي دي تيروريست يواشو خاطر نهنيت استخدام لا فيبر ناسيوناليست لا فيبر اون بو دير دي زاكي ريفوليسيونير سوا ديزون يوكن الدينين باللي ونقبل راه يون il va remettre en cause ce genre d'acquis et en même temps داغنت يسقد يفهم يون سادير باللي جوستمون اليون le pouvoir je يخدم ce qu'on peut appeler la dimension symbolique justement par rapport à cette question de mémoire d'histoire tout ça اي غرا رشيد كنا قرا كرا كتابين ويداك نيلان سي دي بوليتيست اون بو دير ويكني كتابين نشدن الى لي سيونس بوليتيك اني تقارن باللي ثيموري داكني اوتوريتير داكتي ثيموري داكني نسعى الريجيم اوتوريتير استخدام سجور دو استراتيجي خاطر نونيث بغان ادقيمن جوستمون دون سيت ريانتربريتاسيون ميموريال دونك دو ليستوار d'utiliser à des fins politiques mais هذاك il n'y a plus de place au développement, à la modernité. Ça rentre dans ce contexte-là. Oui, nous la modernité, la citoyenneté, et ce qui est une véritable menace pour on peut dire, le développement. Il n'y a plus de vision futuriste. كل شيء بنا زمريد نيني في
c'est des trucs de manipulation. الحيله فوالا الحيلات الحاله مراه كي نون ريان افوار خاطر اش يدنا نند باللي لو كان ثمورث اتشم دون لو ديفلوبمون الى لا مودرنيتي الى لا سيونس تاع سا بلاص اكسترا مراه يمدنن الدوشين il y a une certaine prise de conscience c'est une véritable menace pour le pouvoir et c'est pour ça que justement ايغر اذابون الجزائر ماشي وين لان يسعى une volonté politique ادي قاعد ثغوري ادي قاعد القرايه اغرباز خاطر لو كان ادي قاعد غرباز لو كان نسعى سيستم ايديكاتيف بيرفورمون لو كان يمدنن يفورمين une formation on peut dire je pourrais dire performante hein une école une école performante ça veut dire que ces citoyens vont être immunisés de la manipulation et en même temps il y aura une société plus exigeante. Donc c'est pour ça justement qui peut menacer l'ordre établi, de menacer des régimes dictatoriaux et autoritaires et ماشي تلوف نيلان نهني زمرن اد قبلن ce genre de choses. ودرنا رشيد يوث ذاغنت يون لو بوين pour terminer parce que attasin les points نزمر اد يوان en même temps ذاغنت essayer de détailler ça dans une autre émission. Je vais approfondir cette question-là. Si surtout Rachid d'ajouter la question de la gestion de l'élite. C'est-à-dire, le pouvoir adaboun l'Zaïr, n'iraboun même dans des régimes, dans tous les régimes autoritaires. Amadi Dawini ou Nstqzoul, Amadi Dawini ou Nslantari ou Knidias, Amadagant Hawajen, un silence passif. C'est-à-dire une adhésion passive. C'est-à-dire, Qim, ou Shkar, ou Tfarid contre. C'est-à-dire Soussem. Parce que le pouvoir, ça l'arrange aussi ce genre de choses. Donc c'est pour ça justement, le silence, il travaille l'intérêt de Nodabou el-Zaïr. Et c'est pour ça justement, par rapport aux arrestations, tout ça, ce sont des stratégies de survie. Le régime, ils sont menacés, ils réagissent par instinct de survie. Donc, c'est pour ça que tu as une tête, Adaboun el-Zaïr, non démocratique autoritaire, à chaque fois qu'ils sont menacés, ils sont prêts à recourir à tout. Parce que les élections, réellement au fond, ce n'est qu'une instrumentalisation. Et juste pour l'étranger, l'étranger, les élections, le brevet de démocratie. C'est-à-dire juste un critère à cocher. باللي تخدم التفرانين كان كفاك الدبلوم الديمقراطي الوغ كتو قدوث رشيد ولاش مولي زرا باللي اون بو با لا ليميتي التفرانين كان التفرانين ثاني مثل كمال نبوت كان سنتال في توقف ومسلاي والسنه كي السنه ديال سدون كي كان سي غردان كمال قد نسوال النوير تحواشين قوم فريد يسان ملي قطونا ما ينوث اجرا تكثيوين او ندير قيمه ذي ثلويث